Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin 2018 kum a kirelease Red Sparrow kiti English film thusim Jennifer Lawrence kiti nu in atho chu ina sei ding u ahi e. Phat mansah louvin thusim chu ana sei pan jing tau hite. A film kipat chun Russian numei Dominica kiti nu chu ahung kimu in, amanu hi ballet dancer ahi in, hiche laiya alam a kona chun sum athem them amu jin, anu hi aphat seh tabanga adammo jeh chun hiche sum mu ho a kona chun anu ana jan jin, hiche jeh a hin ama dinga hin sum ana poimo lheh jing tan ahi. Nikhat Dominica alamna a apartner pa in ahin sukhel in akeng chu ana lhokhah peh tan ahile numeinu akeng jong chu ana bong in, hiti chun numeinu ballet dancer ahina a career hichan chun ana kichai tai. Dominica jong akisuhkhah jou a chun akigel in, kahiti ahile kanu kijanna ding sum ipi ti kahol ding hitam atin, ama jong lunggimna le lungjinna le gentheina in abom jing tan ahi. Lhaijah nam khat chu ana che tan, numeinu Dominica akisuhkhahna jong chu ana dam tai. Nikhat apalen Yuan kiti pa chu numeinu kimupi dinga chun a in uva ahung tai. Yuan hi CIA agent a dinga director khat ana hi in, hichun numeinu koma, "Secret mission khat kanei uve, nang najao lou ahile hiche mission hi lolhing lou ding ahi," atin, numeinun ahin donbut in, "Nakithopi jou pouvinge," tin ahin sei tan ahi. Yuan in numeinu koma ahin seibe na chun, "Phat masang jep a nakeng nana kisuhkhah chu na partner pa suhkhel ahipoi, naloi numei ho khat in nang panmun alah nom jeh a hitia chu plan ana bol a nana suhkhah ahibouve." Hiche thu numeinun ajah chun alung ahang val behseh jengin aloinu te in langa chun achen, vo kitin ahin vo tai. Chomkhat jouvin amanu jong apalen ho umna langa chun ahungin, "Kei kithopina nangaichat u hilou ham, ipi ham kabol ding?" tin ana dong tai. Yuan in ahin donbut in, "Gangster khat aume, hichepa chu namelhoina le natahsa hoina a kona hotel room kaseinauva chu nahin puilut ding ahin, nahin puilut joule aban chu ka agent hovin abol ding ahitai. Hiche kathusei hi alolhin ahile nanu kijanna a sum jouse kapohdoh ding ahi," ati phat na chun numeinu jong apalen thusei chu ana nom tan ahi. Numeinu jong asei bangbang uva chun gangster pa kimupi a chun ahungin, apalen hon aseinau room a chun gangster pa jong chu ahin puilut in, ahivangin akithopi ding agent pa vang chu ahung mongmong tapoi. Achuti phat na chun gangster pa in jong numeinu chu adadan ana lupbompi tan, hichun numeinu jong akigel in, "Kabol ding ho jouse kibol chai tai, ita tuchan geiya eikithopi hung lou ham?" atin, hitia akigel laitah chun agent pa chu ahungin gangster pa chu ana that peipei jing tai. Hiche thilsoh jouva kipat a chun numeinu hi depression lunggel natnan aumden tan, hichun apalen koma, "Ipi dinga aphatcha neihung huhdoh lou u ham? Hiche banjom hin nangho nakithopi jou tapouvinge." Numeinun lungna tah a hitia thu asei vanga chun apalen in numeinu chunga thilsoh hi imachan jong ana lahpeh pon ahi. Apalen in ahin donbut in, "Keihon ipi ti na katoh u ham, chule thuguh ho jouse nahet nahitan, keiho lah jaolou ding nati ahile nang hi katha dingu nahi. Hiche a hin option ni bou aume, keiho lah a najao ding ham ahiloule nang hi katha diu ham, khat kilhen in," tin ana sei tan ahi. Alangkhat langa Moscow a American spy Ned kitipa chu ahung kimu in, amapa hi Marvin toh kisuhto jouva Marvin in thulhun apeh jouva chun hilai mun chu ana dalha tai. Hiche pettah chun hilai mun a chun police ho ahung uvin Marvin kitipa hi ginmona neokhat ana nei uve. Marvin in Ned koma thupoimo ho ana lhut jiji a chun Ned a dingin Marvin hi mi poimo tah khat chu ana hi dan ahin. Marvin chu police hon man khakha uvinte atin Ned jong chu alung agim lheh jeng tan, hichun aman jong ameithal chu aladoh in meithal chu akap ging tan ahile Marvin jong chu ana jamdoh in, ahivangin Ned vang chu police hon ana del uvin ana man tauvin ahi. Ned kitipa amat jouva chun America a anungsol uvin, America alhun a chun alamkai ho koma Russia kache kit ding ahi ati a chun alamkai ho ana nom pouvin, tuchung hi Budapest a nache ding, Marvin kitipa toh nakimuto kit ding ahi tin ana sei tai. Alangkhat langa Dominica palen Yuang in Ned le Marvin akisuhtona footage video avet a kona chun Marvin hi Russia spy agent a member khat ahi e ti chu ana hetan ahi. Marvin kitipa Budapest a aum ding jong chu amapa hin ana he in, tha ding jong ana tin, ahivangin Marvin kitipa lim le mel vang ana hechen poi. Hijeh a chun Dominica koma achen, "Dominica, hapta ijat ham khat joule Budapest a nache ding, na khat nagatoh ding ahi," ati tai. Amun nalhun tengle American spy Ned kitipa toh nakihetto nakingai masat ding, chujou tengle Marvin kitipa hi koi ahi ham ti chu alim le mel ho nahin hetchen ding ahi. Ajeh chu keihon jong Marvin kitipa hi tuchan geiyin kahechen naipouve. Ahin, hilai a nache masanga chun training nabol angai e, ati tai. Hitichun chomkhat jouvin numeinu jong spy school training a chun achen training chu ahin la pan tai. Training ahin bolnauva chun ama mihina kalval a na atoh u le thilbol u jong aum jeh chun amanu hin hahsatah chun hinkho ana mang tan ahi. Training jong chu ana kichai in numeinu jong Budapest lam jona chun ana che tai. Hilai muna alhuna abol masat pen ding chu ahile Ned kitipa chu ana kitahsan sah angai tai, ajeh chu Ned kitipa bou hin Marvin lim le mel hi ana het ahi. Numeinu jong Budapest chu agalhung in hilai muna aumna dinga chun Russian spy numei khat mama toh chun umbom ding ahi. Hichun aumbompi ding nu chu numeinu koma, hilai muna i umbom hun vang ahin i mission hun ahin kisuboi to po hite atin ahile numeinu jong chu ana nom tan ahi. Hitichun numeinu in Ned kitipa chu anung ahin jui pan tan, chujongle aniseh a swimming club a ache ji e ti thu ahin het phat na chun numeinu in jong swimming club a aniseh a che jing dinga chun amin ana kijih lut tan ahi. Chujouvin numeinu jong Ned masanga chun aniseh in ache phei jingin ahile, amel hoi keu hilouvin atahsa jong ahoi jeh chun aniseh in Ned in jong numeinu chu ana ve jing tai. Nikhat numeinu le Ned kitipa lampia kisuhtona hun a chun akihoulim hunin hiche hoa kona chun numeinu paodan le umdan hoa chun Ned in ginmona khat ahin nei pan tai. Ajing nikhon numeinu Dominica swimming club a achen ahile a idea ana um tapon, aumdan chu Ned kitipa hin ana lahpeh hiding hidan ahi. Ned in numeinu idea ahin choi a akhol gila kona chun numeinu hi Russian spy khat ahi ati chu ana he in, hiche thu Ned in ahet vanga chun numeinu chu ana kimupi ji nalai e, ajeh chu ahile numeinu Dominica hin jong Marvin thu chungchang ho hi ahet nom e ti hi aman jong ana het dan ahitai. Jan khat numeinu ahung kile a chun aumbompi Russian spy agent khat nu chu ana um tapon, hitichun amanu in jong a room sung hun ho chu akhol tan ahile, aumbompi nu in American spy ho khat akimupi ding ahi ti chu ahin hetai. Amanu hin American spy koma thuguh ho ahet jou teng le sum apeh ding ahin, hiche ho jouse hi numeinun jong ana he in, ama ahung kisolna toh chun akibang lheh jeng tan ahi. Alangkhat langa numeinu Dominica jong hi Marvin kitipa chungchang information ho ladoh dinga hung kisol ahin, tuchanin vang ana jou poi. Chuin hilai muna chun Yuang kitipa chu ahungin numeinu koma, ipi dinga tuchung mission hi phat sot tahpi nalah ham, hitia na um ahile min natha ding ahi ati a chun numeinu in jong, tuchung kavaigei jeh chu ahile kaumbompi nu mission a kakithopi ahi tia asei a chun Yuang kitipa jong alung ahangin, nabol ding ding kibol in, mi chom kithopi angaipoi atin, hilai muna kona chun ana kile tan ahi. Dominica aumbompi nu chun mi koma a mission ho aseidoh e ati jeh uva chun agent chom khat in hiche nu chu numeinu umlou kah chun ana thatdoh tai. Aumbompi nu in Dominica koma a mission chungchang khatcha jong aseilou ahin, numeinu in Yuang koma, kaumbompi nu kakithopi e tia asei jeh a chun Yuang in hiche nu chu tahsan thei ahipoi tia agent khat mama ana thasah dan ahi. Hichun mithat agent pa chun numeinu koma, ven, naumbompi nu hin a mission ho jouse mi koma asei jeh a ama hi thilou ahi. Nangin jong mission nakipe hi aphat changa nahin suhbulhing lou ahile nang jong nakithat ding ahi ati tai. Hiche amu le ajah a kona chun numeinu jong kichatnan adim tan ahi. Chujouvin numeinu jong Ned aumna in a chun agache in, Ned in jong numeinu hi Russian spy ahi e ti ahet vanga chun ana seidoh pon, amu masat nia pat a chun hoi ana sah in, chujongle hiche thu ho hi numeinu koma ana sei kha naipoi. Chuni jan a chun Ned in numeinu koma Russian spy nahi ham tia adoh a chun numeinu in jong hiche hi kapan noma kapan ahipoi, kanu kijenna ding apohdoh ding jeh uva kapan ahi ati a chun, Ned in jong numeinu chu athemthem in hiti chun ahin tahsan pan tai. Chuin Ned in numeinu koma, nanu kijenna ding sum jouse chu ken kapohdoh ding ahi, keiho jong nei kithopi uvin, alang alanga double agent hih in tia asei a chun numeinu jong ana nom tan ahi. Hitichun amani jong ahung kingai pan lhon tan, nikhat Dominica jong Ned aumna in a kona ahung doh kon a chun, glass a Ned fingerprint aum jeh a chun numeinun hiche chu ahin kipoh in ahung doh tan ahi. Aban sen kit a chun Ned le Marvin akimuto lhon a chun Marvin in Ned koma, Russian spy agent Dominica kitinu hu tahsan hih in, amanu a konin kidalse in tia Marvin in Ned koma asei vang a chun Marvin thusei chu Ned in ana lahpeh poi. Hitichun Ned in Dominica chu a senior ho kom uva ahin puiyin, natong bom dinga chun ana jol tauvin ahile numeinu jong chu ana nom tan, ahivangin 30,000 sum apeh masat uva ahile akithopi dinga chun asei tan, ahivanga chun Ned a senior pau chun numeinu thusei chu khatcha ana tahsan poi. Numeinu Dominica in asei be na chun, phat masang jep a chun, kei tabang Russian spy numei khat mama toh kana um bom in, vangset umtah in, thilsoh khat in amanu chu ahinkho ana bei tan. Amanu chun a mission asuhbulhit jou lou phat na, hiche mission chu headquarter a kona kei bol dinga ahin kinganse ahitai tia asei a chun, senior pa jong chun numeinu Dominica sei chu ahin tahsan tan ahi. Aban scene kit a chun numeinu jong bouncer kitinu toh hotel a aga kimuto hun a chun akimupi ding numeinu alim akikhel phat na chun khatnu in jong ginmona khat ahin nei tan ahi. Hichun numeinu Dominica in khatnu koma chun, nakimupi ding nu chu Russia lang akile tai, hijeh a chu ama khel a kei eihin sol ahi tin ana hilchen tan ahi. Alangkhat langa Russia langa CIA ho le America langa CIA ho chun numeinu Dominica umdan chu CCTV a ave uvin, alangkhat langa bouncer in jong apeh dinga lom CD numeinu chu ape in, chujongle sum jong chu ana pe tan ahi. Adihchan a chu ahile hiche CD chu numeinu in Russia ho peh ding ahin, hitichun numeinu in akhel in Ned holoi joh chu ana pe tai. Hiche jouva chun bouncer kitinu jong hotel a konin ahung potdoh in ahile, America agent hon amanu chu mat ding atiuvin aumkol tauve. Hiche pettah chun truck khat ahung lhai in, hichenu chu atan in apetpet in ana thi tai. Alangkhat langa Russia agent hon thuguh alah jinau bouncer hitia athi phat na chun amaho jong alung adong uvin alhoh u asa lheh jeng tan ahi. Chujouvin numeinu le ahin kilhonpi senior nu chu Russia langa hung kile lhon tan, alangkhat langa Yuang in numeinu le ahin kilhonpi senior nu umchan chu ave in ginmona khat ana nei tai. Ajeh chu bouncer athi hi Dominica le senior nu in atha in ana la tai. Plan hi Dominica le senior nu bouvin ahet ahin, alangkhat langa America hon jong ana het phat na chu amani chunga hi ginmona sangtah khat chu ana um ahitai. Hitichun Dominica le akilhonpi senior nu chu asugenthei uvin avo tauve. Chomkhat jouvin senior nu vang chu ana that uvin, numeinu Dominica vang chu ana that naipouvin ahi. Yuang hilai mun ahung lhun a chun numeinu in amapa koma, kathilbol jouse hi Ned in itahsan na dinga kabol ahin, aman jong itahsan ding ahitai, chujongle Malvin jong kakimupi thei ahitai tia asei chun, Yuang in jong numeinu thusei chu atahsan in Budapest langa lesol kit ding atitai. Numeinu Dominica jong Budapest ache masangin Yuang in a chun ahungin, gangster pa abolna tobang, alhimngolna tobang a chun alhimngol in, chomkhat jouvin ana kile tai. Numeinu umchan Yuang in aginmo jeh a chun anungjui dingin agent khat ana sol tan, alangkhat langa numeinu jong Budapest alhun a chun Ned toh aga kisuto lhonin, Ned in jong numeinu amu a chun ana kipah lheh jeng tan ahi. Amani jong akihoulimna hun a chun Dominica in thil umdan ho jouse chu asei tan, chomkhat jouvin Marvin chungchang Ned chu adong tan ahile, Ned in vang Marvin chungchang ana seipeh poi. Hiche ni jan a chun amani jong ageh bom lhon tan, jan a numeinu ahung khah a chun akoma Ned ana um tapoi. Achuti phat na chun numeinu in jong ipi ti ham tin Ned chu ahin hol pan tai. Aumdan chu Dominica nung hin jui agent pa in kitchen langa Ned chu aman a ana suhgenthei hiding hidan ahin, hitichun numeinu jong Ned sugenthei chun ana jao tan ahi. Hichun agent pa in jong Dominica chu ama langa pang hinte tin agelin, ahivangin numeinu in athimchan agent pa chu aven alu tah ana jehpeh tan. Hiche pettah chun Ned akihenna chu lhaplhah peh ding atin, ahivangin agent pa chu ahung thah dindoh in numeinu chu vo kitin avo tai. Achuti phat na chun amani jong akitho lhonin upai khat abol lhonin agent pa chu ana thatdoh lhon tai. Ahivangin amani hi ana kihasuh khah lheh jeng lhon tan ahi. Hiche jou chun numeinu jong hospital a aumin, a room a kona kihuilhah a ahung potdoh a chun Yuang ho general pa chu ahungin numeinu koma hiti hin asei tai. Tuchan geiya Marvin kitipa chungchang naholdoh nailou kahe e, chujongle nanung hin juia kisol agent pa jong nana thatdoh tai ti thu ajah chun numeinu jong ana tija lheh jeng tan ahi. General pan numeinu koma, tija hih in, Marvin tia nahol pa chu kei kahi e atin, chujongle ama chungchan thu chu numeinu koma chun ana sei tai. Kajinu ahung hadammo in, ama natna janthei chu America a doctor khat bou ahi e. Hiche thu chu agent ho toh kakihou a, America a kajinu puiya jan ding kati ahile, amaho ana nom pouve. Amaho lunggel a chun America kache ahile, Russia thuguh jouse hi amaho koma kaseidoh ding ahi ti hi ahin, hiche jeh chun kajinu hi America a kana pui jou tapoi. Kajinu jong aphatcha a kijan theilou phat na chun amanu jong ahinkho ana beitan, hiche a kona chun ken jong lunggel khat kahin neiyin, Russia le America gam teni a natoh bom ding kana ti ahin, tuchan gei hin double agent in na kana tong jing nalai e tin ana sei kit tan ahi. Marvin in numeinu koma nathilbol ho jouse hi Yuang in nabolsah ahin, hitia Marvin in aseilona chu ahile, amapa jong hi phat chomkhat joule amat dingu chu ana kihet dan ahitai. Marvin lunggel a chun kei hi thi jongleng kapanmun hi Dominica in alah kit thei ahi ti ahet jeh a chun Dominica koma chun Marvin in hiti hin ana sei tai. Kei lim le mel le kachungchang thu ho hi Russia agent ho komin kaseidoh tan, achuti ahile nangin jong min lentah khat namu ding, chujou tengle Russia le America dinga na natoh thei ahitai. Hiche jou chun numeinu Dominica in Russia CIA agent ho koma Marvin chungchang thu ho jouse chu asei tan, ahivangin alangkhat langa CIA agent ho in Yuang kitipa joh chu ana man tauve. Aumdan chu numeinu hin Marvin tilouva Yuang joh hi report aseina a chu ana peh dan ahitai. Marvin tia aholpau chu ama hi ahi e atin, chujongle apalen ahi dan ho jouse jong chu proof ana pe tan ahi. Hitichun Russia CIA agent ho in Yuang kitipa chu ana that tauve. Nijat ham khat jouvin numeinu le anu in nomsatah a hinkho aman hun chu ahung kimun ahi. Ahin nikhat number hetkhah lou khat in numeinu chu phone ahin bolin, numeinu in jong phone a chun koi nahi ham tia adoh a chun koimachan thu ahin donbut pon. Chomkhat jouvin phone a kona piano gin ahin jah a kona chun numeinu in phone hin bol chu Ned ahi e ti chu ahin hetan ahi. Hitichun tunia thusim isei u chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel um ahile nakihethem to, nakingaidam to cheh u hitin. Hitiho tobang thusim ingainom uva ahile like, subscribe, share ana bol cheh u hite. Hiche thusim hi jingkah nangai ahile jingkah pha, sun a nangai ahile sun pha, jan a nangai ahile mang pha.